no ma pakun siin välja teile ühe lahenduse , tähendab , et ega me siin algusest peale seda jaurama sel teemal ei hakka ja selle lahenduskäigu ma seletan teile siis ära , et kõigepealt vaadake , teen selle pildi natuke suuremaks . et siis on paremini näha . et no nüüd peaks olema näha küll . et kui te nüüd vaatate hästi hoolega , siis näete teil püramiidi põhjaks , eks ole , näete püramiidi ABCD põhjaks on ristkülik ABCD , no selle ristküliku te panete nüüd paika siit ilusasti . no see nüüd joonise peal , mis siin on antud , ei ole küll väga ristküliku moodi , aga no olgu peale . see ei tapa . nii punkt E on siis , näete , selle püramiidi tipp , nii et tegemist on nelinurkse püramiidiga . ja nüüd on öeldud , et selle tipu E projektsioon tähendab seda , et see , kui pealt vaadata seda püramiidi , vot siis see punkt E asub selle lõigu DC keskpunktis . pealtvaates , mitte ta ei ole siin niimoodi , selle kõrguse , selle ülemise punkti projektsioon ei tule mitte siia põhja peale kuhugi . noh , võiks tulla ju näiteks diagonaalide lõikepunkti või kuhugi sinna , ei , see tuleb selle DC keskpunkti . nii et näete , siin on ta nüüd paika pandud , siin on täisnurk . püramiidi kõrgus on antud , EK on antud , näete , see on 7,5 sentimeetrit . ruumala on antud , ruumala on põhja pindala korda kõrgus jagatud 3-ga . nii et kui te nüüd vaatate seda lahenduskäiku , te võite siin teha ka sellest ekraanist pildi , kui soovite , mida iganes  et siis näete ruumala valem 1/3 põhja pindala korda kõrgus . nii , nüüd on meil , kuna meil kõrgus on antud , siis me saame kätte põhja pindala . ja sest vaadake , nüüd on öeldud , näete , põhiservad AB ja BC suhtuvad nagu 4/3-ga , vot see on nüüd hästi tähtis asi . see tähendab seda , et selle külje siis , mille pikkus on justkui 4 ühikut , me tähistame 4 X-iga ja selle tähistame siin BC , tähistame 3 X-iga . no ja saame siis 12 X-i ruutu on see pindala ja kuna nüüd põhimõtteliselt on ju meil see pindala siit võimalik ruumala kaudu kätte saada , eks ole , siis te saate selle X-i väärtuse kätte ja 4 X-i tuleb 8 ja 3 X-i on 6 . nii et järelikult te saate ilusasti kätte selle püramiidi põhiservad . et vot see suhe alati see , et kuidas nad suhtuvad , siis see tähendabki seda , et nende pikkused on siis noh , näiteks 8 ja 6 või 4 ja 3 või 16 ja 12 , mida iganes , eks ole . et see ei ole mitte absoluutarvud , vaid suhtarvud . et see tuleks nagu pärast endal siis see lahenduskäik lihtsalt läbi uurida . nii , ja nüüd noh , joonis on tehtud , külgserva EB pikkus , vot seda EB-d küsitakse , see tuleb , näete siit nüüd punktist E punkti B . nüüd te peate arvestama , mina soovitaksin teha see , joonistada see põhi eraldi välja . sest vaadake , te teate ju AB pikkust . AB pikkus on teil ju olemas , see on 8 ja BC on 6 . noh , siis järelikult see KC tuleb ju 4 ja siit tuleb 3 , eks ole . nii et te saate , eks selle KB ilusasti välja arvutada . ja edasi saab kasutada ju Pythagorase teoreemi . nii et ilusasti saate siit ära teha , siin on nüüd see ära ka näidatud , eks ole . et kuidas siis see BK tuleb , näete , BK on siis CK ruut pluss BC ruut , eks ole . noh , siit saab selle , näete , ilusasti põhja pealt kätte . ja kui see on teada , siis rakendate teist korda veel Pythagorase teoreemi ja . nii et siin ei tohiks nagu midagi nüüd väga-väga hullu olla , aga ainuke
ainuke vastik asi , mis on , on see , et see joonis tuleb õigesti paika saada . ja kui see joonis on õigesti paigas , noh edasi on juba siis kaks korda kasutada Pythagorase teoreemi ei tohiks olla väga , väga konti murdev . aga kui joonis on vale muidugi , siis noh , sealt ei tule midagi , et siis on natuke pahasti . ja nüüd see teine . küsitakse nurka , näete , külgserva EB ja püramiidi põhja vahelist nurka . ja vot siin peab nüüd aru saama , eks ole , et millist nurka küsitakse , mis nurk see on . et see on siis tähendab , noh , siin võetakse nüüd tangentsiga , ma näitan ka seda , eks ole . et näete , see nurk tuleb siia BK ja EK või tähendab selle EB , vabandust , jah , vahele . nii et EK , näete , EK on teada , KB või BK on teada . ja nüüd küsitakse siis , noh , me arutame tangentsi , kuna me kahte teame , vastaskaatet jagatud lähiskaatetiga nurgatanget . muidugi saab siinusega ka , vahet ei ole . nii et ühesõnaga see kõrv või see lõik , mis siin on , eks ole , moodustab põhjaga sellise nurga , et see nurk tekib selle lõigu EB ja tema projektsiooni vahele põhjal . noh , ja see ongi . ja nüüd teil seal paremal pool on näha ka , et kui palju te siis punkte saate seal , kui te teete ilusasti selle asja ära . et joonise tegemine , kui joonis on õige , no põhimõtteliselt õige , siis saate ühe punkti . ja siis nende pindalade arvutamine . ja no ühesõnaga siin saate aru , et see EB arvutamine , eks ole , siin selle külgserva arvutamine , kuna kaks korda Pythagorase teoreemi kasutate , siis saate seal kaks punkti ja nurga eest saate ka kaks punkti . et ega mul siin midagi seletada ei ole , sellepärast et kui joonis on õige , kui joonis on põhimõtteliselt õige , siis kaks korda Pythagorase teoreemi ja see ka muidugi , et see suhe , ma lähen korraks sinna ülespoole , vot see , et need kaks külge suhtuvad nagu 4-3-le . see on nagu selles mõttes tähtis . et kui te selle ära taipate , siis noh , mul ei ole siin midagi rohkem kommenteerida . nii , kas tahate küsida ? mida ma kindlasti soovitan , on see , et kui te nüüd võtate eksamiraamatust just need ruumikujunditega seotud ülesanded , siis proovige neid jooniseid ise teha . siin mitte midagi teil muud ei ole . Need , kes teevad laia eksamit , eks ole , noh , need , kes teevad kitsast , eks ole , nendel on tavaliselt see kujund ette antud ja seal väga harva , no seal tavaliselt on mingi nelinurkne püramiid või siis on , ma ei tea , seal silinder äkki või midagi sellist . aga laia eksami tegijatel on ikka see lugu , et teil tuleb see asi seal endal ära teha . nii et noh , kitsa eksami tegijad võivad vaadata need ülesanded läbi ja ma võin kitsa eksami tegijatele teha siin mingi eraldi konsultatsiooni , kuigi vist õpetaja Järvala teeb ka sellele seltskonnale . aga ma võtaks nüüd ühe teise ülesande . see on nüüd laia matemaatika ülesanne . ja see on lehekülg 41 ja lehekülg 41 ja üles on 11 . nii et selle ülesande kohta ma ei räägi midagi rohkem . ma ikka räägin . nii , lehekülg 41 ja üles on 11 , vaadake . panen selle teksti siia ka siis .
No nii, vaatame siis. Ma panin selle lahenduse ka siia, te pärast saate vaadata. Aga räägime siis sellest, et kuidas selle ülesandega pihta hakata. Kui nüüd kolmnurga küljed on teada ja nurk nende külgede vahel on selline, siis te saate aru, see on nürinurk. Nürinurk ja kolmnurk pöörleb ümber pikima külje. No pikim külg, seda me ei tea. Selle võiks nüüd välja arvutada siit ilusasti koosinusteoreemiga. Nii et paneme siis siin kirja. Tähistame selle külje siis C-ga, las olla need A ja B näiteks siin. Nii et see tuleb siis 3 ruut pluss 5 ruut. Lahuta 2 korda, 3 korda 5 korda koosinus 120 kraadi. No ja siit saate kätte nüüd, et see tuleb siis 9,25. Siit tuleb 30 korda koosinus 120 kraadi, kui koosinus on negatiivne, tuleb pluss märk siia. Nüüd tuleb 15. Nii, seda peast arvutada, jah? Sest et 2 korda 5 on 10, 30, 30 korda 0,5. Nii tuleb 15, siit tuleb ilusti 49, mis tähendab seda, et see külg C on 7 detsimeetrit. No nii, siin on ta, näete, see lahendus on ka seal olemas. Ma nii pikalt ei kirjutanud, ma panin praegu sellise säästuvariandi siia. Muidugi peab kirjutama sinna, et 3 koosinusteoreemi järgi ja nii edasi. Ja vaat nüüd tuleb teha see joonis. Ja selle joonise tegemiseks on nüüd vaja siis see kolmnurk siia püsti ajada. No seal on see joonis olemas, aga ma räägin ära, kuidas see tekib. Tekib siis niiviisi, et paneme siia siis sellise kolmnurga. Noh, siin 120 kraadi muidugi ei ole see. Võiks nagu natuke parem olla see, aga tähtis ei ole see. Nii, 3, 6 ruutu, jah. Siis ma loen 6 ruutu siia pole ka. 4, 6. Nii. See selline kujund tekib, kui see kolmnurk hakkab pöörlema nüüd ümber selle kõige pikema külje. Tekib kaksikkoonus ja üles tekib koonus ja alla tekib koonus. Nii et seda triipu me siin nagu ei näegi tegelikult. Ja nüüd tuleb siin lihtsalt ära ühendada. Ja me tegelikult tekib 2 koonuse telg lõige. Nii. Näete, nüüd on need küljed siin paigas, see pikk külg on 7. Nii, see on siin 3 detsimeetrit, see on siin 5 detsimeetrit. Noh, ja nüüd see pikk külg on siis 7. Ja panen siia 7 detsimeetrit. Siin loomulikult on täisnurk. Nii, see lõik nüüd, mis siit tuleb ilusasti, see on selle koonuse põhjaraadius. Aga see koonuse põhjaraadius on ühtlasi ka selle, kas selle vasakpoolse või parempoolse kolmnurga kõrgus. Nii, et see R on selle kolmnurga kõrgus ja kuna meil on 3 külge teada, 7, 3 ja 5, no siis on teil selle kõrgus arvutamiseks nüüd variante küll. Et kas te arvutate siin Heroni pindala valemiga, näiteks arvutate välja pindala või kuidas iganes, kuigi noh, tegelikult pindala saab ju väga lihtsalt arvutada, eks ole. Ei olegi vaja Heroniga, sest see nurk on ju siin 120 kraadi, eks ole. Järelikult selle, miks seda kolmnurga pindala vaja on? No selleks, et seda R-il kätte saada. Nii, kolmnurga pindala on 1 külg korda, teine külg korda siinuse katud 2-ga. Nii et tuleb 3 korda 5 korda siinus 120 kraadi ja jagatud 2-ga. Aga see
pindala on täpselt sama, mis 7 korda R jagatud 2-ga. Sest pindala ühtepidi arvutades ja pindala teispidi arvutades annab sama tulemuse. Nii et 7 korda R jagatud 2-ga. No ja sellest võrdusest siit saab R ilusti ära avaldada. Nii et kui siit R nüüd ära avaldate, no kõigepealt siit tuleb muidugi siis 15, 15 jagatud 2-ga, 7,5. Ma panen siit kirjeldada 15 kahendikku. Siinus 120 kraadi ja ruutur 3 kahendikku. Nii, ruutur 3 kahendikku. Ja see on siis 7 kahendikku R. Ja kui ma mõlemad pooled korrutaks 2/7. Ehk selle R ees oleva arvu pöördarvuga, no siis ma saan selle R kätte. Mina seda siin arvutama ei hakka, pärast te võite siit vaadata, see R on välja arvutatud. Nii, nüüd kui see R on käes, vaat siis tegi küsimus, et kuidas ma saan selle ülemise koonuse kõrguse H1. No aga siin ei ole nüüd ka enam midagi keerulist, sest vaadake, näete, meil on tegemist täisnurkse kolmnurgaga. Me teame hypotenuusi, R, me saime siit teada. Järelikult selle H1 saab Pythagorase teoreemiga välja arvutada. Nii. Ja siis saab arvutada selle ülemise koonuse ruumala. No üks kolmandik PR root korda H1. Ja, saab ka kätte selle H2. Sellepärast, et kuna see kokku H1 ja H2 on 7 detsimeetrit, siis te lihtsalt selle 7 lahutate H1 ära, saate kätte H2. Ja te saate välja arvutada ka selle alumise koonuse ruumala ja te saate arvutada ka pindala. Ja selle pindala arvutamisel peab olema muidugi nüüd piisavalt tähelepanelik, et nimelt sellel koonusel, mis see tekis, ei ole põhja. Tal on ainult selle ülemise koonuse külgpind ja alumise koonuse külgpind. Et need kaks külgpinda tuleb kokku liita ja kogu lugu. Et seal ei ole nagu rohkem mitte midagi. Vot selline see jutt on siis. No ja siin on ilusasti siis näete ära näidatud ka, et pöördkeha pindala. Siin on nüüd no, lihtsalt pandud kirja, et PRM1 ja PRM2, eks ole. No need on need koonuse moodustajad. Üks moodustaja on 3 detsimeetrit ja teine on siis 5. Et kas te arvutate nüüd eraldi välja, liidate kokku või teete nii, nagu seal on pandud lihtsalt siis ühte võrdusesse, no see ei oma mingit suurt tähtsust. Nii et no selline ülesanne siis, no mis iseenesest oli tegelikult võrreldes näiteks selle püramiidi ülesandega, hoopis lihtsalt. Aga lihtsalt peab olema hästi tähelepanelik, et seda teksti peab hoolega lugema, kuidas see kolmnurk pöörleb ja nii edasi. Sest selle kolmnurga võib ka nii panna pöörlema, et tekib hoopis auk sisse poole. Aga praegu loomulikult, kui ta pöörleb ümber kõige pikema külje, noh, siis on aru saadav, et siis siin sellist asja ei teki. Aga kui panna näiteks trapets pöörlema, täisnurkne trapets, siis tekib selline silindrilaadne kujund, ainult et tal on siis õõnsus sisse poole, nii et selline kooniline pind läheb nagu sisse poole. Aga seda, noh, te peate selle joonis ise läbi tegema, ega ta muidu ei saa. No kindlasti ma soovitan teil läbi teha siis endal lehekülg 39 ülesanne 12. Selle. No seal on natukene nikerdamist, kindlasti rohkem kui siin. Nii et need on sellised ülesanded. Aga no, mõnikord on ka, kas keegi tahab ka mõne selle kitsa kursuse ruumikujundi kohta ülesannet?
ei taha , okei , siis ei tee . siis võtame , ma vaatan ühe sellise , ühe ruumikujundi veel . aga need tuleb teil eksamiraamatust üles otsida ja lihtsalt endal läbi teha , ega siin muud varianti ei ole , muidu seda asja klaariks ei saa . nii . lehekülg 33 , võtke . ülesanne 12 , see on nüüd prisma kohta . ma võtan selle ülesande siia ette ka . Nonii , kujund on ette tehtud . ei ole siin mingit küsimust . ei pea ise midagi fantaseerima , jah . nii , korrapärane , kolmnurkne . see tähendab seda , et põhiservad ja näete , põhiserv on antud . kõik põhiservad on 12 sentimeetrit . no siis on siin ka 12 ja siin ka 12 . põhjad on täpselt ühesugused . ruumala on 540 korda ruutjuur 3 kuupsentimeetrit . kuna nüüd see põhi on võrdkülgne kolmnurk , korrapärane kolmnurkne püsprism , siis selle põhja pindala me saame kohe kätte . võrdkülgse kolmnurga pindala A ruut korda ruutjuur 3 jagatud 4-ga  või saab ka niimoodi 12 korda 12 korda siinus 60 kraadi jagatud 2-ga . sest võrdkülgsel kolmnurgal on ju kõik nurgad 60 kraadi . no kuidas te teete , on teie enda valida . nii 12 on siis 144 korda ruutjuur 3 jagatud 2-ga , no jagate ära . 144 4-ga  ja saate teada , palju sealt siis tuleb . 36 jah , 36 . või tähendab , miks ma kahega kirjutasin ? 4-ga ikka . nii , tuleb 36 ruutjuur 3 . ruutsentimeetrit . nii , see on põhjapindala . okei , nüüd vaatame , vot nüüd hästi tähtis koht on siin , näete . et seda prismat lõigatakse nüüd
näete , lõigatud kahe osade tasandiga , mis läbib ühte külgserva , no see on see hall ristkülg siin ja jaotab põhiserva suhtes 3/5-le . järelikult see 12 pikkune 12 sentimeetrit , mis on see külg siin , jaguneb suhtes 3 ja 5 . nii 3 iksi ja 5 iksi , mis loomulikult annab meile kokku 8 iksi ja see 8 iksi on 12 . järelikult iks on 1,5 sentimeetrit , jah . ja kuna on 3 korda 1,5 , siis järelikult see tuleb siia 4,5 sentimeetrit . ja see teine tükk nüüd , noh , tuleb siis 7,5 , jah . Nonii . nüüd on olemas , nüüd kuna meil on olemas ruumala ja meil on olemas põhjapindala , siis me saame loomulikult kätte selle anuma kõrguse . sellepärast , et ruumala on põhjapindala korda kõrgus . no ma selle H panen siia . avaldame siit H . ruumala tuleb jagada põhjapindalaga . no aga ruumala on 540 ruutüür 3 . põhjapindala , me arutasime ära , see on 336 , tähendab 36 ruutüür 3 , noh , näete kohe nüüd on hästi näha , et ruutüür 3-d taanduvad . ja saame siis 540 tuleb jagada 36-ga . siis tuleb 15 , on 15 sentimeetrit . nii , kõrgus on käes . nii , ja nüüd tuleb välja arvutada lõikamise tulemus tekkinud suurema ruumalaga , siis tekkinud kolmnurkse püstprisma külgpindala täpne väärt . ahhaa , no meil tekib ju siis see kaks tükki , jah , neid prismasid . ühe põhi on ju selline . ja teisel on siis seal , mis siin vasakule poole üles jääb , jah . et kumb nendest kahest on suurema ruumalaga ? no ilmselge on see , eks ole , et selle punase kolmnurga pindala on suurem kui sinna vasakule jääva kolmnurga pindala , siis ja kõrgus on neil sama , kõrgus on mõlemal prismal 15 , siis järelikult suurema ruumalaga prisma on see , mis on meie poole , ehk selle , mille põhjaks on see punasega punane kolmnurk . ja nüüd küsitakse selle külgpindala täpset väärtust . meil külgpindala nüüd arvutamiseks on vaja kõikide tahkude pindala kätte saada ja siis kokku liita . no see esitahk , ma isegi panen siia tähed juurde praegu , et siis on mul lihtsam siin rääkida . A , B , C , D , E . nii , no see A , B , C , D , sellega ei ole probleemi , sellepärast et siit on ju kõik asjad teada . kõrgus on teada , eks ole , see on 15 sentimeetrit ja see D , C on ju 12 sentimeetrit , seda pindala me saame kätte . nüüd see , kus on E , C , selle ristkülikuga ei ole ka probleemi , sellepärast et E , C on teada ja B , C on teada . meil on ainuke asi , mis on puudu , on see A ehk . nii , ja selleks me võtame nüüd selle alumise kolmnurga ABF ja arvutame ära selle külje AF . noh , loomulikult see AF leitakse ju koosinusteoreemiga . teistmoodi seda siit hästi ei saa . ja kui koosinusteoreemiga nüüd panete kirja , et see AF-i ruut on
noh , see on siis näete AB ruut 12 ruut pluss BF läheb ruutu , aga BF on 7,5 . Läheb ruutu , lahutada 2 korda 12 korda 7,2 , vaid 7,5 . nii 12 korda 7,5 ja korda koosinus 60 kraadi , mille ma kirjutan kohe rahulikult ära , et see on 1/2 . nii nurk on siin 60 kraadi . tegemist on ju võrdkülgse kolmnurgaga . no vaata , kui te selle ruudu nüüd siit välja arvutate , võtate ruutjuure . nii , ma lasen kalkulaatorist läbi , te võite ise samamoodi teha . tuleb 110,25 ja kui ma võtan nüüd siit ruutjuure . tuleb see 10,5 . nii et siit järelikult siis ma noh , seda ma ei hakka siia kirja , aga küll panen kirja 110,5 . 110,25 . nii 110,25 tuli see ruut ja see AF  on siis 10,5 sentimeetrit . noh , ja külgpindala arvutamiseks , näete , külgpindala on põhja ümbermõõt korda kõrgus . nüüd saame siis kätte selle põhja ümbermõõt 12 . edasi , siis tuli 10,5 . ja pluss 7,5 . ja selle korrutame ilusasti siis selle H-ga , mis me saime 15 . vot nii . ja ongi meil vastus käes . nii et noh , koosinusteoreemi kasutada ruumiliste kujundite valemeid kahtlemata peab teadma  ilma selleta muidugi ei saa , kui ruumala valemit ei tea või ei tea , et võrdkülgsel kolmnurgal on kõik küljed ühepikkused , noh siis ma nagu ei saa hästi aidata siin . aga vaatame , liidame need kokku . nii ja see tuleb siis 450 . ja . ruut sentimeetrit , nii et alati peab vaatama , et ühikud ka klapiksid omavahel muidugi ja siis vastus , iga ülesanne lõpeb vastusega , noh ja kõik , mis te nüüd eksamitöös teete joonistele , kas mõned lõigud joonistate juurde . noh , seda ma olen 100 korda rääkinud , aga sellest on vähe kasu olnud muidugi , et seda ei tehta väriseva käe ja pastapliiatsiga , sest mitte keegi ei hakka neid üldse vaatamagi  et joonistel on esitatud teatud nõuded ja kui neid nõudeid ei täideta , siis järelikult ei ole eksamitöö kontrolli all mingisugust kohustust seda käkki hakata üldse vaatama . ega nad teevad oma elu võimalikult lihtsaks , nii et sellega te peate arvestama , kui te tahate , et teie tööd vaadatakse , siis ta peab olema esiteks loetav ja nendele nõuetele vastav siis  nii , aga ruumikujundaja praegu ma arvan , te võite sealt nüüd eksamiraamatust veel vaadata neid ja seal taga . ma ütlen teile igal juhul lehekülje ära , et te võite sealt neid vaadata . alates 129 lehekülg . et kui teil on kange tahtmine , et siis . lehekülg 129 . et siis te võite sealt rahulikult vaadata . vot nii . nüüd , kas on veel mingeid küsimusi ?
ma võiks keskenduda siis ühele teemale korraga, et ma praegu soovitaks teile, et võtke need, kes teevad nüüd kitsa eksam üles või eksamit. Võtke need kitsa eksami ruumi kujundid, vaadake läbi ja võtke siit lehekülg 129 sellised, noh, mitte väga hulle ülesandeid, eks ole, teil ei ole seal hulle asju. Aga te saate aru, kuidas mingisugused asjad seal on, et noh, et kui koonus, püramiid, silinder, kera, eks ole, noh, et nendega mingit jama ju, et ei aja neid kujundeid sassi ja valemid muidugi. Ja laia oma eksami tegijatele täpselt sama jutt, et võtke need eksami ülesanded, vaadake läbi ja siis kui seal tekib mingisuguse küsimusi, siis järgmine kord saate ma käest küsida, et mul noh, siin lademes nüüd ette, me oleme nüüd tundides ka muide teinud, aga noh, et siis vaadake oma vihikutest või kauslikutest või siis koopereeruge seal, kellel on midagi olemas kusagilt, et siis ja neid varasemate aastate ülesanded peaks olema 2014 kuni 2016 te saate vaadata ka minu kodulehelt, seal on ju internetis need üleval selles YouTube'is, et te saate sealt taad ilusasti ära vaadata. Ja noh, need 2014 kuni 2016 eksami ülesannete lahendused koos selgitustega mina soovitan küll läbi vaadata kõikide teemade kohta, sest äkki on sellest teil natukene kasu, nii et noh, võt niiviisi. Nii, ma korra veel küsin, et kas on küsimusi veel? Ei ole, jah. Nii, järgmise aja ma panen paika, tähendab neljapäeval, kui ma eksi, oli meil kokku lepitud, et tehaks seda järeltööd. Need, kellel on, ma ei tea, kuidas õpetaja Järvalaga on kokkulepe. Aga ma panen kindlasti stuudiumisse, et ma arvan, et me alustame kell 10. Ja siis esimese ja teise osa kohta teeme sellise koondtööd. Me ei tee täismahus uuesti, sellepärast, et see ei ole lihtsalt, noh, puht füüsiliselt ei ole mõeldav. Aga ja need, kes ei teinud siis, seal olid mõned tegelased, kes üldse ei teinud. See on kursuse hinne, see ilma seda proovi eksamitet ei lõpeta lihtsalt klassi. Et see tuleb ära teha. Ja siis neljapäeval, aga selle kellaaja ma arvan, et ma panen paika, et kas see on siis kell 9 jälle või kuidas. Nii et arvestage siis sellega, et te vahepeal võite nüüd tegutseda ja neljapäeval on järgmine konsultatsioon. Nii. Minu poolt siis täna kõik ja ma soovin teile siis toredat päeva jätku. Head aega. Nägemist. Head aega. Head aega. Head aega.